Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. Абылтәы ахәԥса аиҭакрақәа азыԥшуп. Ари алыҵхга Урыстәыла арегионқәа жәпакы рҿы ахәԥса шьҭыҵит. Уи иадҳәалоуп ҳтәылаҿы абылтәы аҭира знапы алаку ирызцәырҵыз ауадаҩрақәа. Аиқәырхаҩцәа рԥышәа иаздырҳауеит, абылра ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы ауаа амца рацәыхьчаразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. 200 усумҭа инарзынаԥшуа ацәыргақәҵахь инаргеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара аҟәша астудентцәа. Ҳазҭоу ашықәс мшаԥымза 5 инаркны 11-нӡа Урыстәыла абылтәы ахә литрак 47 мааҭ рҿынӡа ихалеит. Адизельтә былтәы 4 капеик ацлеит. Урыстәыла ас еиԥш абылтәы ацлара азгәаҭоуп 43 регион рҿы. Урыстәыла абылтәы ахәԥса ашьҭыҵра ҳтәылаҿы ныррас иҟанаҵозеи? Абри азҵаара ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. 2021 шықәса ҳанҭала инаркны анефть иалху аалыҵқәа рыхә шьҭыҵуа иалагеит. Уи адунеиаҿ ишьақәгылаз ҭагылазаашьоуп. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, иааиуа амзқәа рзгьы ахә шьҭыҵлоит. Убри иахҟьаны абылтәы аҭира знапы алаку зегьы рзын ари азҵаара ҵарны иқәгылоуп шықәсыбжак раахыс. Иахьатәи аамҭазы ҳтәылахь иаарго абылтәы ахә иақәхарџьу зегь уахь иналаҵаны, акыр еиҳахахьеит аминистрцәа реилазаара ишьақәдыргылаз ахә аасҭа. Ишәгәалаҳаршәоит, аминистрцәа реилазаара 2018 шықәса рзы ишьақәнаргылеит иааизакны ихазы абылтәы аҭиразы рыхәқәа. Убри инақәыршәаны, 92-тәи абылтәы ҳәа изышьҭоу аҭаҭәарҭақәа рҿы ирҭиуа 41 мааҭ еиҳаны иаԥсамзароуп, 95-тәи 43 мааҭ еиҳамзароуп. Иааизакны изҭиуа рзын литрак абылтәы 39 мааҭ еиҳамзароуп. 18-тәи ашықәс инаркны арҭ ахәқәа еиҭакра рмоуц, аха иахьатәи аамҭазы уажәтәи ахәқәа рыла шьҭа аусура иаԥсам рҳәоит абылтәы аҭира знапы алаку. Ҭамаз Ашәба аибашьра еилгеижьҭеи абылтәы аҭира даҿуп. Иахьазы иара 92-тәи абылтәы 41 мааҭ ҳәа иҭиуеит, аха иажәақәа рыла иара зҿы иааихәо ахә шьҭырхит, убри аҟнытә изыфеидаӡам. 40 мааҭ ҳәаны, 92-й. 41 ҳәан исҭиит, амза анынҵәа, 11 000 мааҭ, ну, сзаанхеит. Амашьына ахә ушәароуп иахьаауго, арасходқәа ауп, алашара ахә ушәар, налог ахә ушәар, макьана аналог сымшәаӡац, азарплата ауаа ируҭароуп, ара изыԥсоу иуҭароуп, еиҭа ус рҳәеит, ахә шьҭыҵуеит рҳәеит. Абаза ҳнеин, абензин аҟаӡамызт, инҵәеит, егьи ианаауа рҳәеит, 244 с чем-то ҳәа иаҳхәеит рҳәеит, ахә шьҭыҵуеит рҳәеит, сыздырам иахьынӡашьҭыҵуа иҟало, макьана исыздырӡом. Мааҭк аҳәаны аусура иалҵӡом. Макьаназы абылтәы аҭаҭәарҭақәа рҿы рыхәқәа шыҟац иаанхоит, аха уи аус знапы алаку ражәақәа рыла аиҳабыра ақәҵара анрыдрымкыла иадыркыр акәхоит. Убри аҩыза агәаанагара имоуп Тамшьтәи абылтәы ҭаҭәарҭа аиҳабгьы. Уи ишиҳәаз ала, макьана уаанӡа иааихәахьаз абылтәы ала аус иуеит, аха иахьааихәо ахә шьҭырхыр, дызҿу аус даҟәыҵыр акәхоит. Ус еиԥш аҭагылазаашьа иақәшәахьеит Очамчыра ақалақь аҿы аус зуа абылтәы ҭаҭәарҭатә станциақәа. Урҭ иахьазы рышә аркуп. Абылтәы аҭира знапы алаку ахашәала ду рымоуп ҳәа иҟоу агәаанагара иашам рҳәоит уи аус иаҿу, ахашәала шыҟоу еиԥш аныхтәқәагьы рацәоуп рҳәоит дара. Алашарақәа шьҭыҵын, аколонка блит, аколонка Адлер саан, 400 000 мааҭ ҳәа иаасхәеит, адокументқәа убра исымоуп, бҭахызар ибсырбоит, аколонка аазгеит, 400 000 мааҭ ҳәа иаасхәеит, сара 400 000 мааҭ сшәарц азыҳәан, уи официалла исшәаз, амашьына иаазго аԥара иуҭароуп, уахь уцароуп, иахьақәырхуа аԥара ушәароуп, иахьақәырҵуа аԥара ушәароуп, 400 000 мааҭ, почти 450 рҟынӡа алҵит. 400 000 мааҭ шәара шаҟа рыла ишәырҳауеи ара? Ой, шықәсыкгьы, шықәсык. Ареспубликатә унитартә наплакы аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны абылтәы» ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны еизакны Роснефть аҿы абылтәы ргоит. Анаҩс аусҭкылаҩцәеи аҳәынҭқарратә наплакқәеи раадырхәоит. Араҟа ишырҳәо ала, абылтәы ахә шьҭыҵижьҭеи акрааҵуеит, ари аамҭазыгьы Аԥсны абылтәы аус ауан хашәала амоуӡакәан. Еиуеиԥшым акомпаниақәа, нас, Роснефть, Газпром, урҭ рыхәқәа зегьы нас хаз-хазуп, иахьа еиҳа ыҟоуп, иахьа маҷуп, аха 45, 44 еиҵоу ыҟаӡам. Ҳара 40 ҳәа иаҳҭиуан, уажәы 41, уажәы 42-гьы иахьырҭиуа ыҟоуп, аха уигьы акгьы иаанагаӡом. 43 рҟынӡа ихамлар абра. Абылтәы ҳара иҳамоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны иҳазҭазгало Роснефтьаа роуп. Уажәы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан аҭагылазаашьа убыс иҟалеит, дара изларымаҳхуеи, ҳара излаҳҭиуеи, ҳара хашәала ҳанаҭаӡом, имаҷымхазар. Ҳара иҳарҭоит, иҳазҭо ахә шьақәдыргылоит, ҳара аминистрцәа реилазаара ԥыҭк ацырҵоит, ҳара убри алоуп ишаҳҭиуа. Ҳара уи ҳахыԥангьы аҭира азин ҳамаӡам. Декабр азыҳәан иацырҵаз иахьа уажәраанӡа ҳхы иагырханы, нас абри ахә ишьҭымҵыртә еиԥш иҳалшоз, иҳамаз, уҳәозар, ҳзапасқәа, ҳхашәала хәыҷқәа иҳамаз ҳхы иархәаны иахьа уажәраанӡа иааҳгеит. Аха ушьҭа ацҵара ҳалшаӡом. Аԥсны абылтәы анапхгара изныкымкәан аминистрцәа реилазаарахь ашәҟәы рыҩхьан ишьақәыргылоу ахәқәа рыԥсахразы. Убри аан аахәаҩцәа ирнымԥшырц азын етап-етапла ашьҭыхра азгәаҭан. Аха ишырҳәо ала, аҭагылазаашьа убри аҟынӡа иуадаҩхеит, уи аҩыза азнеишьагьы аҭагылазаашьа зарҽеиуам. Еилкаауп Аԥсны анефть шыҵрымхуа, убри аҟнытә ара ирҭиуа абылтәы ахә аҳәаанырцә ишьақәгылоу ишахылҿиаауа. Уи адагьы аҳәынҭқарра иамам афинанстә лшара, абас аҭагылазаашьа уадаҩқәа раан абылтәы аҭира знапы алаку афирмақәа ацхыраара рыҭара, ахәқәа шьҭырымхларц азын, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҿы ишыҟарҵо еиԥш. Убри аҟнытә адунеитәи аџьармыкьа ауп ишьақәзыргыло Аԥснытәи ахәқәагьы, ус иҟоуп ахә аахәҭра азакәанқәа. Ҳара еилаҳкаауеит, нас, ҳауаажәларгьы ихьанҭаны ишроуа, уи азҵаара иахылҿиаақәогьы рацәахоит, уигьы ҳдыруеит. Аха ҳаргьы ҳаилыркаароуп, аҳәынҭқаррагьы хәыҷык иҳахәаԥшыроуп, абри аҭагылазаашьа маҷк ахаҵгылара аиуроуп. Уаҳа ԥсыхәа аманы иҟаӡам иахьатәи аамҭазы. Ара аналог ҳшәоит, ара 150-ҩык рҟынӡа ауаа аус руеит, урҭ рулафахәы руҭароуп, аҳәынҭқаррахь аналог алаҳҵо, нас иара акомпаниагьы ари аиҭашьақәыргыларақәа аҭахуп, ана аусурақәак ҳарҿуп, ара акы уаламкьысыр, акы ҟаумҵар, ари ихыбгалоит, ибжьысуеит, амаҭәахә иааҳамоу зегьы крызхыҵуан аҭахуп, иумырҿыцыр ауӡом. Уи, урҭ ус аҟаҵара азыҳәан иахьа уи алшара ҳамаӡам, абри иҳамоу ахәқәа рыла. 20 капек ҳхашәалоит, 20 капек ала ари аҩыза акомпаниа 150-ҩык аус ахьыруа шьақәыргылашьа амаӡам. Аиԥш зеиԥшу аҭагылазаашьа рымоуп иахьазы ҳтәылаҿы абылтәы аҭира знапы алаку зегьы, афирмақәа Азид, Алхан, Аԥсны Оил уҳәа убас иҵегьы. Дара зегьы еицҿакны ирҳәоит абылтәы ахә шьҭыхтәуп ҳәа. Жәларбжьаратәи аџьармыкьаҿы ахә иагхар, ҳаргьы иагҳархоит, рҳәоит абылтәы аҭира знапы алаку зегьы. Ус еиԥш иҟоу аҿырԥштәы ҟалахьеит иаҳхысыз ашықәс лаҵарамзазы. Усҟан адунеи аҿы абылтәы ахә каҳан, аҭыԥантәи афирмақәагьы 2 мааҭк ахә иагдырхеит. Аха иахьазы аҭагылазаашьа абас иҟоуп, зегьы ибзианы еилыркаауеит абылтәы ахә ашьҭыхра иахылҿиаауа, иаразнак зегьы рыхәқәа ирыцлоит, аха уи ада ԥсыхәа ыҟам, рҳәоит аспециалистцәа. Абри аус аҿы аӡбамҭа рыдыркылароуп аминистрцәа реилазаара, дара роуп ишьақәзыргыло абылтәы ахә. Уи зеиԥшрахо иаҳнарбоит аамҭа. Есма Џьыкырԥҳа, Инал Агәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра анапхгареи араион ҟәшақәа рхадацәеи алархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Уи аҟны иалацәажәон хәымзтәи русуратәы. Аиԥылара далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанба иажәақәа рыла, хәымз ирылагӡаны аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагалаз ашәахтәқәа 118% инацны иартәоит. Хаҭала араионқәа ртәы иаҳҳәозар, иарбаз аплан инацны инарыгӡеит. Аԥыза-министр Александр Анқәаб агәынамӡара ааирԥшит ашәахтәқәа реизгара алҵшәақәа рзы, аиҳаракгьы Гагра араиони Аҟәа ақалақьи рганахьала. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанба иажәақәа рыла, аусура аиӷьтәразы иалагалатәуп аинформациатә технологиақәа рхархәара. Уи иалнаршоит алҵшәа бзиақәа ралкаара. Аиԥылара ахыркәшо Александр Анқәаб инаҵшьны иазгәеиҭеит ашәахтә лагала ахырхарҭа аԥсахра, уи аиӷьтәра, анҭыҵтәи рколлегацәеи дареи реимадара арӷәӷәара ахәҭаны ишиԥхьаӡо. Гәылрыԥшь араион имҩаԥысит атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә зыԥсадгьыл ашҟа ихынҳәыз Аԥсны рынхара иадҳәалоу азҵаарақәа ирызкны аизара. Уи иалахәын аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы ахеилак араион анапхгареи рхаҭарнакцәа, ҳџьынџьуаа, иара убасгьы Гәылрыԥшь араион аҟны инхо ауааԥсыра. Иааидкыланы ҳахәаԥшуазар, уажәы ари араион аҿы инхоит 250-ҩык инарыцны арепатриантцәа. Ҳазлацәажәо аус даара ихадоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Избан акәзар, араионаҿ, Гәылрыԥшь араионаҿ иаҳараӡак Аԥсны ихынҳәхьоу арепатриантцәа, иаҳараӡак абра Гәылрыԥшь араион аҿоуп иахьынхо. Абри абас иҟамлартә еиԥш, абна аихагылак аҿы арепатриантцәа нхоит, рыцәгьа-рыбзиара хазы иҟоуп, рхәыҷқәа хазы ирааӡоит, ртәашьа, ргылашьа хазны иҟамлартә еиԥш, ҳацәгьа ҳабзиала еилазартә еиԥш, ҳхәыҷқәа еицаҳааӡартә еиԥш, аинтеграциа ҳәа ззырҳәо, аинтеграциа ҟалартә еиԥш, абри зегьы ҳрылацәажәар ҳҭахуп, иагьиашоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Изеиԥшроузеи иахьатәи аамҭазы Аҟәатәи ахшара-иурҭатә ҩны аҭагылазаашьа? Ирызхома акадрқәа, еиқәшәома, зыда ԥсыхәа ыҟам амыругақәа рыла? Абарҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Ажьырныҳәа 1 инаркны рашәара 1-нӡа Аҟәатәи ахшара-иурҭаҿы 376-ҩык ахәыҷқәа иит. Хҭаацәарак рҿы ҩыџьа-ҩыџьа ахәыҷқәа еициит. Иааидкыланы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзтәи астатистика атәы ҳҳәозар, уи уамак аҽамԥсахӡеит. Арахь амедицинатә цхыраара роурц иааиуа аҳәса маҷӡам, аха ахшара-иуразы Урыстәылаҟа ицо рхыԥхьаӡара иацлеит. Хәышықәса рыҩныҵаҟала, статистика ааҳгозар, аҳәса иацлангьы, мамзаргьы иаагханы ахшара зауаз ҳәа усҟар иҳамаӡам. Избанзар, иаҳҳәап, 1200, 1300, 1400 инадыркны, астатистика ишаҳәо ала, убыс иҳамоуп аҳәса. Ахшара-иура ҳара ҳҿы имаҷымхаӡеит. Ишыҟаз иҟоуп. Иашоуп, 50, 40 хәыҷы ма еиҳауп, ма еиҵоуп, ашықәс астатистика уахәаԥшуазар. Аха арантәи ицо, Урыстәыла иаҳҳәап. Нас, Урыстәылоуп иахьцо ахшара-иура. Нас убригьы зысҳәо, абри материнский капитал ҳәа иҟоуп. Насгьы есымзы ахәыҷы дануоу ашьҭахь иуоу адотациақәа, убри иахҟьаны еиҳараӡак убри иахҟьаноуп Урыстәыла изцо. Араҟа аҳәса амедицинатә цхыраара ахьроуа аҟәшақәа иреиуоуп агинекологиатә, ахшара-иурҭатә, анеонатологиатә. Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә еиԥш аҳәаанырцәынтә иаауа аҳәсагьы рыдыркылоит. Ҳара иаҳзыҟамҵо Аҟәатәи ахшара-иурҭаҿы ҳәа акагьы ҳамаӡам. Иҟоуп убыс ахҭысқәа, нас ииашаны абыржәы иара абри лыхшара иура иадҳәалам даҽа иҵегьы, иаҳҳәап, нас лара илымазарц, лара лчымазарақәа, егьырҭ. Убра аспециалистцәа ҳаарыԥхьоит, ҳаилацәажәоит, аконсилиум ҟаҳҵоит, иақәнаганы иаҳԥхьаӡозар, нас убысҟаноуп ахшара длоурц даҽаџьара даныҳашьҭо ус ара. Ахәыҷы данилак инаркны иан лҿы дыҟоуп, уи ашьҭахьгьы дылырҩаанӡа лара лоуп ихылаԥшуа. Анацәа еиҭарҳәеит араҟа ишрыдыркылаз. Ибзианы ҳрыдылкылеит, ибзиоуп, аврачцәа зегьы ҳахәаԥшуеит, постоянно иаауеит, ицоит, ишәышԥааиҵаауеит, есышьыжьымҭан, есуаха иаауеит. Ахшараиурҭаҿы амедицинатә персонал рзымхара рнырӡом, ахәшәқәа рымоуп, рхы иадырхәо амыругақәа ракәзар, еиҭарҿыцтә ыҟазаргьы, ҳус еиҵахарада имҩаԥысуеит ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Амедицина аперсонал ала ҳахиоуп, ииашаны иҳамоуп ҳара уаҳа назҭахым аҳақьымцәа. Ахшараиурҭаҿгьы операциаҿы аҟаҵароума, егьырҭ еиуеиԥшым аманипулиациақәа рыҟаҵараҿгьы ҳара иҳамоуп аперсонал, ҳаҳәа ҳаҟаӡам аперсонал азыҳәаны. Убри азыҳәаны уа шәарҭарас ҳәагьы ҳамаӡам. Атехника ала ҳхәыцуазар, уаагьы ҳацәгьаӡам. Иаҳҭахуп есымша еилкаауп, иҵегь ацҵаны, иҵегь ибзиоу атехника ҳамазарц, аха уажә иҳамоу атехника ала аҳәса, Аԥсны иқәынхо аҳәса зегьы ахшараиурҭаҿы иақәнаго ацхыраара роуеит. Заамҭа ааиаанӡа, мамзаргьы ачымазарақәа зманы ииуа ахәыҷқәа рыԥсҭазаара аиқәырхаразы иҷыдоу аҭыԥқәа ыҟоуп. Ареспубликатә хшараиурҭатә ҩны иаднагало аҳәса зегьы хәыда-ԥсада амедицинатә цхыраара рырҭалар ауп. Иаҳҳәоит, еиҭаҳҳәоит, Аҟәатәи ахшараиурҭаҿы, Аҟәатәи акәым, иара Аԥсны, ҳара иҳамаӡам азакәан официалла аҳәса иааиуа ахшараиурҭаҿы аԥара лшәароуп ҳәа. Иарбанызаалакгьы анализоума, иарбанызаалакгьы убра иааҟаҳҵо зегьы аҳәса рзыҳәаны, зегьы хәыда-ԥсада иҟаҵоуп. Ҳара апрейскурант ҳамаӡам, абри абасҟаара иаркуеит, абри абасҟаара иаркуеит ҳәа уаҩыза ҳара иҳамаӡам. Ахшараиурҭаҿы акоронавирустә ҿкы аламырҵәаразы асанитартә нормақәа ирықәныҟәоит. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, уажәазы ковид 19 зыхьуа ахшара заураны иҟоу аҳәса ыҟаӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аҟәшақәа изаамҭанытәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит Аҟәа акурорттә обиектқәа руак аҟны аҭагылазаашьа ҷыда аԥыхразы. Атәыла аиқәырхаратә усбарҭа аусмҩаԥгатә атәы инарҭбааны апресс-маҵзура анҵамҭаҟны. Аҳҭнықалақь амцарцәаҩцәеи аиқәырхаҩцәеи асасааирҭа Интерсухум аҟны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит. Аҽазыҟаҵарақәа рлегенда инақәыршәаны асасааирҭа абжьбатәи аихагылаҟны амцакра ҟалеит. Ас еиԥш аҭагылазаашьа уа зыԥсы зшьоз ауааԥсыра рыԥсҭазаарақәа ашәарҭара иҭанаргылон. Ауаа машәыр рмыхьырц азы аевакуациа рзутәын, амца ырцәатәын. Аҽазыҟаҵарақәа ирыдыԥхьалан 70-ҩык Аҟәа ақалақьи араиони рыхьчаразы аԥшаара еиқәырхаратә гәыԥ аусзуҩцәеи аацырак ҷыдалатәи атехникеи. Амцарцәаҩцәеи аиқәырхаҩцәеи реиҟәшақәа русзуҩцәа русеицура аҟны аҿыц аԥшьгарақәа акоординациа рызун. Ақалақьқәа иахьрыҵаркуа иҟоу аԥсшьарҭа-курорттә обиектқәа рҟны ас еиԥш аҭагылазаашьа аан, ааха зауз аевакуациа рзыҟаҵареи раԥхьатәи амедицинатә цхыраара рыҭареи рзы. Аминистрра ахатәы еилазаара азеиԥш цәаҳәа ақәыргылара аан аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит, аҽазыҟаҵарақәа ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥысыз, аиқәырхаҩцәеи амцарцәаҩцәеи рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы рынагӡара шрылшаз. Анаҩс Аҟәа ақалақь амцарцәара еиқәырхаратә гәыԥ аусзуҩцәа Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахьӡала агәаларшәагатә медалқәа ранашьан. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира 76 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз арратә парад иахьалахәыз азы. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҳҭнықалақь аиқәырхаҩцәа гәыԥҩык аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранаршьеит аҭоурых-патриоттә акциа «Афырхацәа» рымҩала амҩаԥгараан иҟарҵаз ацхырааразы. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра анапхгара ражәақәа рыла, акурорттә обиектқәа рҟны имҩаԥысуа аиқәырхаҩцәа реиҟәшақәа рҽазыҟаҵарақәа ареспублика араионқәа зегьы амҽханакуеит. Рашәарамза 21 азы Аҟәа иаатуеит Фазиль Искандер изку абыжьбатәи жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль «Ауаҩы иаангыларҭа». Сынтәа афестиваль ҩ-етапкны имҩаԥысуеит, рашәареи нас жьҭаарамзеи рзы. Уи еиҿыркаауеит Аԥсны акультура аминистрреи Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи акультуратә фонди. Афестиваль актәи амш аҽны Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҿы ахәаԥшцәа идырбахоит ашәҟәыҩҩы иҩымҭа «Сандро Чегемтәи» аҟынтәи атекстқәа ирылху арежиссиорцәа рықәыргыламҭақәа. Ааԥхьара змоу арежиссиорцәа ахәаԥшҩы идыргалоит иқәыргылахо аспектакль аескизқәа. Афестиваль аҩбатәи аетап жьҭаарамзазы имҩаԥгахоит. Иазгәаҭоуп Москватәи аҳәынҭқарратә асахьаркыра ааглыхра академиа астудентцәеи аушьҭымҭацәеи Фазиль Искандер иҩымҭақәа рыла иаԥырҵаз асахьақәа рконкурс. Иара убас имҩаԥгахоит Фазиль Искандер 90 шықәса ихыҵра инамаданы агәаларшәаратә монетақәа рескизақәа рцәыргақәҵа, есышықәсатәи ахәыҷқәа рсахьақәа рконкурс. Ишәгәалаҳаршәоит, Фазиль Искандер изку раԥхьатәи жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль «Ауаҩы иаангыларҭа» шымҩаԥысыз 2015 шықәсазы мшаԥымзазы Аҟәа. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҟны 10-ҩык Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа афымца шәарҭадара анашьҭра аҩбатәи агәыԥ аиура иазку акурсқәа ишырхысыз зыршаҳаҭуа асертификатқәа ранашьан. Иара убасгьы ари акурсқәа ирхысит алаҳәара баны инеиз аиҳабацәагьы. Иазгәаҭатәуп, ас еиԥш иҟоу апроект шеиҿкааз Европатәи Аидгылеи ПРООН-и ауаажәларратә еиҿкаара милаҭтә ресурсқәеи рыбзоурала. Аелектрошәарҭадара иадҳәалоу атеориатәи апрактикатәи апрограмма хымз ирхысуан. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аиҳабыреи аҵаҩцәеи иазгәарҭеит аелектрошәарҭадара иадҳәалоу адыррақәа акырӡа ишыцхыраагӡоу. Ҳусеицура алыҵшәа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иахьатәи амш азыҳәан 10-ҩык ахәыҷқәа интернат аушьҭымҭацәа ракәӡам, ажәбатәи, 10-тәи аклассқәа рҟынтәи ироуеит иахьа аршаҳаҭга абри афымцамч аус адулара азыҳәан адыррақәа ирымоу азхоит уажәы азыҳәан аҩныҵҟа иаҳа имариоу амчқәа ӷәӷәарақәа змоу рҟны аусура роурц аҭагылазаашьа рымоуп ахәыҷқәа. Иара убри ахырхарҭа есымшагьы ҳазҿлымҳан ҳара. Избанзар, аинтернат иҭоу ахәыҷқәа жәдыруеит рҭаацәатә ҭагылазаашьа, рсоциалтә ҭагылазаашьа, убри азыҳәан иара убри ашкол даналго, иреиҳау аҵаҩырҭа дҭалаанӡагь џьара хныҟәгак акыр рдыруазар, уи зегь раԥхьа ҳаргьы ҳазнеиуан, ахаангьы иаҳҭахын. Даараӡа исгәаԥхеит, акыр иуҵаша ауп, егьиуп, иуҭаххар иуҵон, практикагьы ыҟан, зегьы интересын цәгьала аҵара ҳаҿын. Еиҳарак азы исҭаххоз аҩныгьы акрааҵатәызар, нас аӡәыр уицхраар уҭахызар иаауҵот. Ашәарамза 3 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара аҟәша астудентцәа русумҭақәа рцәыргақәҵа мҩаԥысит. Аихшьаалатә ҟазшьа змаз ацәыргақәҵа еиднакылеит 200 усумҭа инарзынаԥшуа. Ацәыргақәҵа официалтә хәҭа иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа, аҟазара аҟәша арҵаҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа, астудентцәа, аҭаацәа. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Ауниверситет ахыбра уахьааҩнало ҩ-еихагылак рҿы 200 усумҭа цәырган. Аҟазара аҟәша актәи акурс инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа рҵара аихшьаала азнауеит иахьатәи аграфика ҿыханҵа, ацәамаҭәатә дизаинқәа, асахьаҭыхра уҳәа рхырхарҭала еиҿкааз ацәыргақәҵа. Лана Сангәлиаԥҳа лусумҭа патретуп, аҵара даналгалак лхы ззылкуа лзанааҭ шакәу лдыруеит, аха хаҭала макьана илмыӡбац аусура дахьалаго. Араҟа сара иҭысхуеит Иван Крамской иусумҭа еицырдыруа «Полисовщик» ахьӡуп. Сара ари даараӡа исгәаԥхеит, дызлаҭыхыз атехника, убри аҟнытә иалсхит сара абри аҭыхымҭа абас еиԥш иҟаз. Акыр садхалеит, ихәыҷуп, аха садтәалан, иҭысҵаауан, иҭысҵаауан ишзыҟаиҵаз атехникала, нас мызкы аҟара сцәагазар ҟалап. Анаҩсгьы иҵегьы сҭахуп сҭыхлар, сусумҭақәа иаархәаларц, насгьы сырҵаҩхаргьы ҟалап. Ацәыргақәҵа официалтә хәҭаҿы аҟазара аҟәша аиҳабы Нугзар Лагәуа дазааҭгылеит иара дызхагылоу аҟәша иамоу аихьӡарақәа ртәы. Ауниверситет аҿы аҟазара аҟәша аартуижьҭеи рацәак шымҵуагьы, ара ирзаԥҵоу алшарақәа хәыҷы-хәыҷла иацлоит. Арахь иаауеит еицырдыруа Урыстәылатәи аинститутқәа рырҵаҩцәа амастер-классқәа рзымҩаԥыргарц. Иаарласны ауниверситет аҿы иаартхоит аҟазарҭақәа. Уи акыр рус арманшәалоит. Аҟазара аҟәша арҵаҩратә коллектив хықәкыс ирымоуп араҟа профессионалла зыҩаӡара ҳараку аушьҭымҭацәа реиҵааӡара. Уи анаҩсангьы аҟәша ҳаԥсуа культуреи ақьабзи рылааӡара ҷыдала иазнеиуеит. Зҵара иацызҵарц зҭахугьы алшарақәа рымоуп, аиқәшаҳаҭрақәа рнапы аҵарҩуеит. Иҟоуп Урыстәыла аҵара зҵогьы. Санкт-Петербург, Мухина лыхьӡ зху, Штиглиц ихьӡ зху еиԥш иҟоу аинститутқәа рҿы аӡәык-ҩыџьак ҭалахьеит уахьгьы ара иалганы. Аха азҵаатәы ҳа ҳҟны ишықәҳаргыло усоуп, убыс инаҳгоит уажәшьҭа иаарласны апрофессионалтә дыррақәа иаҭаху зегьы-зегьы абра ирауа. Уи ауп зегьы иреиҳау азҵаара ҳа ҳзыҳәан. Избанзар ҳара ара асахьаҭыхра иаҷыдангьы ирылаҳааӡо даара ирацәоуп иара ҳаԥсуа традициақәа инадыркны зегьы. Уажәы аҿыханҵа ҳәа ҳазҿу ҳгозар, ԥшьышықәса уаанӡа абакалавриат ԥшьышықәса изоу аҿы иҟан, уажәы акы инаркны афбатәи акурс ихаҭәааны академиатә системала иалҳаргоит уажәшьҭа. Уажәы ԥшь-курск аҟны инеихьоу ҳамоуп, ԥшь-курск рҿы ианнеи, даҽа курск ҳадаҳкылан, ҩ-курск ҳамоуп ҳара урҭ. 13-ҩык аҵара ахьырҵо, урҭ рҟынтә хәҩык, фҩык рҟынӡа уажәшьҭа абыржә иахьа иоужьыргьы, иҿыханҵацәа даны, ипрофессионалцәаны ҳрықәгәыӷуа инаҳгахьеит. Убри, абри абиԥарақәа реиҭныԥсахлараҿ даара акрызҵазкуа усуп. Радима Џьакырԥҳа аҵара лҵоит ахԥатәи акурс аграфикатә дизаин аҿы. Лусумҭа аԥсуа культура иадҳәалоуп. Аԥсуаа ҳкультура, ҳқьабзқәа азырԥшуа, нас абра исырбеит аԥхьарца, ахҭырԥа, нас аԥҳал, убарҭ графикала. Аус анызуа, амузыка сазыӡырҩуеит, нас убри сырҭынчны, иара сзызхәыцуагьы, иҭысхуагьы сазхәыцны, иаҳа сарманшәалоит. Ацәыргақәҵа аофициалтә хәҭаҿы ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа иҳәеит адизаин акафедра хазы аартразы азҵаара шыӡбатәу, иара убасгьы дук хара имгакәа аҟәша ифакультетны ишыҟаҵатәу атәы. Иахьа ицәырган аханатә аҵара зҵоу астудентцәа русумҭа лаԥшаахқәа. Аусумҭақәа ицәгьамкәан ирықәҿиеит астудентцәа, ирацәангьы аус руит, имаҷӡамкәан аусумҭақәа ҟарҵеит. Иара ахаҭабзиара ҳахәаԥшуазар, нас, астудентцәа аҟазара шрылоу убартә иҟоуп. Аԥхьаҟагьы сгәы иаанагоит, абарҭ аҵара иатәу аусумҭақәа имҩаԥырго арҿиаратә усура ианалаго аамҭа азыҳәан ибзианы рхы иадырхәартә еиԥш иҟалап ҳәа. Ари есышықәса имҩаԥысуа цәыргақәҵоуп. Иара абжьааԥны астудентцәа рымш иақәыршәаны имҩаԥысуан, аха сынтәа апандемиа иахҟьаны маҷк игәы ианны еиҿкаахеит. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, арашәара амза 4 рзы Аԥсны амш бзиахоит, уахынла 11-16, ҽынла 18-23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.